A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. At-tanzihu wa annahu laisa bi jismin musawwarin wa la jauharin mahdudin muqaddarin wa annahu la yumasilul ajsam la fi taqdir wa la fi qabulil inqisam wa annahu laisa bi jauharin wa la tahiluhu jawahiru wa la bi aradin wa la tahiluhul aradu bal la yumasiluhu maujudan wa la yumasiluhu maujudun wa laisa kamitslihi syai'un wa la huwa mitslu syai'in wa annahu la yahuddu miqdar wa la tahwihil aqtar wa la tuhitu bihil jihat wa la taktanifuhul ard wa la samawat wa annahu mustawin alal arsy alal wajhi alladzi qalah wa bil ma'na alladzi aradah istiwa'an munazzahan alal mumasah wal istiqrar wat tamakkun wal hulul wal intiqal la yahmilul arsy bal arsyu wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi wa maqhuruna bi qabdatihi wa huwa fawqal arsy wa fawqa kulli syai'in ila taqumus sa'ah. Fauqiyatun. La taziduhu qurban ilal arsy was sama, kama la taziduhu bu'dan ilal ardi was sara. Bal huwa rafi'ud darajat anil arsy, kama annahu rafi'ud darajat anis sara. Wa huwa ma'a dzalika kullu qaribun min kulli maujudin, wa huwa aqrab lil abdi min hablil warid, wa huwa ala kulli syai'in syahid. Id la yumasilu qurbatu qurbil ajsam kama la tumasilu zatuhu. Id la yumasilu qarbahu qarbal ajsami kama la tumasilu zatuhu zatal ajsam. At-tanzih bermula ini itu untuk membersihkan Allah daripada barang yang hana layak. Nyoe itikeuet untuk peugléh Allah daripada atra yang hana layak. Wa annahu, dan bahwa sungguhnya Allah Ta'ala laisa bi jismin musawwar. Allah Ta'ala hana tuboh nyang meubeuntuk. Wala jauharun mahdudun, dan hana padat, hana zat padat yang dibataskan, lagi yang dikadarkan. Allah Ta'ala hana beuntuk dan hana bi, basa geutanyoe. Peue hana bi, hana ubena. Meunyoe glah keunan ubena, ubideh, ubideh, nyan Allah hana kadar dengan muqaddar. Hana kadar zat Allah. Allah zat nyang hana geukadar lagi nyang hana meubatas. Allah Maha Besar, bukan? Kiban? Allahu Akbar. Besar derajat. Besar daripada barang yang dikadar. Berarti Allah Maha Besar ni besar daripada bahwa dikadar ukuran Allah. Lagi Ta'ala, Allah Maha Tinggi daripada jiukur manyang Allah. Jadi, akbaru wa ta'ala Allahu mimma la yaliq. Maha besar Allah daripada barang yang hana layak dan maha tinggi Allah daripada barang yang hana layak. Berarti Allah hana tawasaf dengan ukuran. Jadi kabar Allah kon rayeuk ukuran. Wa annahu la yumasilu ajsam, zat Allah hana menyerupai lagée jisim, jisim kon saban ngon jisim pih kon. La fit taqdir, hana pada ukuran, wala fi qabul inqisam, dan hana pada berjuzu. Nyoe jisim jeuet jiteurimong juzu. Jeuet tabagi-bagi. Allah zat nyang hana meujisim sehingga hana meujuzu adalah Allah. Bila tapeugah jaroe gaki, Allah na jaroe na gaki, ka meujuzu, berarti ka meubagi kepada jaroe dan gaki. Wa annahu laisa bi jauharin wala tahilul jawahir. Allah, tidak ada ianya Allah itu jauhar. Mana jauhar? Bukan padat. Ha. Zat yang padat dan hana bertempat akannya Allah oleh segala zat-zat yang padat. Sebab ya hidup zat yang padat, bak zat yang padat. Allah kon zat yang padat dan hana hidup zat yang padat laén bak Allah. Itu lagée udara nyoe na hidup zat padat. Udara tapeuduek glah, udara tapeuduek pada kapu nyoe, ka teumakon jeuet lam udara. Pesawat ipo lam udara. Ha, Allah kon udara dan kon zat. Ha, Allah kon zat nyang jeuet tapeuduek dalam udara dan Allah kon udara nyang jeuet tapeuduek zat peue laén bak Allah. Ha, jikeuneuk peunafi bak Allah seluruh atra nyang na makhluk nyang tabayang, nyang tarumpok, nyang takalon. Makhluk Allah sinoe nyoe mandum teunafi bak Allah. Allah kon zat dan hanjeuet tapeubeuntuk zat, makna zat padat. Allah kon zat padat dan hanjeuet tapeuduek zat padat di ateueh Allah. Allah kon arad dan hana bertempat akannya Allah oleh arad. Nah. Allah nyoe kon sifeuet, kon lagée itam, kuneng, putéh, jidong bak bintéh. Dan Allah kon hana idong sifeuet bak Allah. Makna hana idong sifeuet, sifeuet nyang meutuboh, nyang meubeuntuk, sifeuet nyang meuwarna, nyoe hana bak Allah. Nyang na bak Allah sifeuet maknawi, maknawiyah, nyang hana meubeuntuk. Allah na meliputi siang dan malam. Kiban? Sebab Allah na meliputi siang dan malam, uroe malam gitu. So, Bak Allah. Bak Allah Taala. Bak Allah Taala hana iliputi lé zaman. Sebab hana meujisim Allah. Kiban? Nyang ikheun meliputi lé zaman, meunyoe na beuteumpat. Nyang na beuteumpat, meunyoe na beujisim. Allah Taala jisim kon, teumpat kon, kiban ilewati lé zaman. Makna ilewati lé zaman, lôn 3 uroe Samalanga, 4 uroe di Medan, 5 uroe di Jakarta. Ha, nyan barô iliputi zaman. Sabab na teumpat, maka iliputi lé lah. Meunyoe hana teumpat, kiban iliputi lé zaman. Jadi, sama dengan zat Allah hanjeuet tabayang. Jadi, ringkas iktikad geutanyoe, beuna nyang tabayang, nyan keuh nyang zat Allah. Nyang hanjeuet tabayang keuh Allah. Kiban Allah hana meliputi lé uroe dan malam, nyang hana tu'oh nyan, nyan keuh Allah. Kan ringkas dia. Takrif mantong adam syai' ma'qul lah. Ya, syai'un adam ma'qul. Sesuatu yang hana mungkin lam akal, nyan keuh Allah. Nyang hana mungkin lam akal, nyan keuh Allah. Ya, jadi nyan meunan mantong iktikad keu Allah. Jadi leubeh prah tanyoe. Ya. Pakiban Allah hana meuteumpat, nyan sabab hana tatu'oh ban, nyan keuh nyang beutôi Allah. Sabab pakon? Sabab geutanyoe akai geupeujeuet lé Allah. Kheun lé Allah, "Pike lé gata bak nyang lôn peugöt, bèk tapike keu gata bak zat lôn." Jadi meunyoe atra hana geupike, hana geubi seumike bak zat Allah, berarti pikeran geutanyoe nyang geupeujeuet lé Allah kon untuk pike zat Allah. Tapike zat Allah lé geutanyoe, berarti pungo teuh. Maka atra geutam. Jadi Allah droeneuh kiban, Allah lôn nyang hana saban ngon makhluk dan nyang hana saban ngon bayangan ulée makhluk. Nyan keuh nyang Allah lôn. Jadi meunyoe saban droeneuh Allah mantong neubayang geuduek di langét. Mantong neubayang geutreun, berpindah di saboh teumpat. Mantong bayang na jaroe, lagée jaroe droe, hom jaroe droe, pokok jih jaroe na bayang. Nyoe untuk mengkhayal-khayalkan atra nyang hana peue takhayal. Nyoe Allah seubalek nyan. Berarti Allah kon lagée nyan. Maka di geutanyoe hana tapeuseupôt-seupôt bak Allah. Ha, kan? Jadi, awaluddin makrifah, makrifah maklum. Baru maklum usul dari zahir. Baru usulnya dengan fikir. Beupike dalail. Pike bak dalil. Ha? Ya, pike bak dalil. Ya. Fanzur ila nafsika tsumma intaqil lil alamil ulwi tsumma sufli. Tajid bihi sun'al badi'il hikami badi'an pu. Tajid bihi sun'al badi'il hikami. Lakin bihi qama dalil adami. Inan pike, hana pike bayan. Iya pike beuntuk zat. Pike dalil mantong. Takalon keudeh, meunyoe hana nyan, meunyoe hana nyang peujeuet. Makiban nyang peujeuet nyan. Nyan nyang pike. Hana. Nabi mantong ayah macam geupeugah lé Allah, takalon Allah bak Sidratul Muntaha ni hana keu peugah. Berarti kon hana geutu'oh peugah kiban roh, kan? Hana geutu'oh peugah, hana geutu'oh, hana geutu'oh. Nyoe komputer ubit RAM, ya. Hana geuboh cara, hana geuboh akal untuk menerima. Untuk menerima peue nyang ka kalon nyan. Jadi, meuhan teubayang lé ju. Nyoe tingkat nyan berarti hana payah geutam tu. Kiban payah geutam? Hajat ko. Dia peugah, bèk neupike. Ata hana mampu. Ata hana mampu. Kan sabab na ureueng nyang teupike-teupike. Maka, ka ureueng nyang teupike. Nyang peureulèe peugah na ureueng nyang meukhayal. Teuma nyang ka geujaweueb, peue nyang takhayal, wallahu khilafu zalik. Nyan mantong ta-iktikeuet tanyoe. Asai ka teubayang keu Allah, nyang Allah kon lagèe nyan. Nyan keuh iktikeuet. Nyan iktikeuet nyang paleng dekat. Ha. Sekira na beuntuk Allah na nyan, ka geupeugah lé Nabi. Dah hana soe tanyong, hana soe peugah pih. Dan mungkin lagèe haba nyan. Dan masalah, pih nyan kan ka khilaf-khilaf cit kan. Masalah Isra Mi'raj nyoe memang sepakat. Karena masalah na kalon Allah, nyoe khilaf cit. Ha, di antara para sahabat rek-rek cit khilaf kan. Aisyah kan. Ha, mungkin di Nabi, bak Aisyah na peugah. Sabab pikiran Aisyah tu takut bayang laén. Tapi bak Abu Bakar peugah, maka khilaf di sinan. Ha, maka khilaf. Ha. Kemudian Aisyah sabab kan, hana, nyang keuh hana neuk peugah bak Aisyah. Tapi Aisyah lantaran hana peugah lé Nabi, neuanggap laju nyan hana. Peugah Nabi kalon Tuhan nyan hana. Menurut Aisyah hana kalon. Ini menafi juga terhadap Nabi. Tapi nyang Abu Bakar kan na. Ha. Maka tatamai tanyoe mungkin bak Abu Bakar na peugah, bak Aisyah na peugah, maka kita ada dua tu. Jadi nyang peureulèe tapeugah, boh na boh hana, nyang peugah na pih hana peugah beuntuk. Ini kiban cara kalon. Berarti nyang peugah hana pih ka hana. Hana kalon jih. Ha, maka nyang hasé jih nyoe lagèe geupeugah. Allah hana meutuboh, ha, Allah hana meubeunda, kon beunda dan hana iduek beunda bak Allah. Wa annahu laisa bijauhar, Allah kon beunda dan hana iduek beunda bak Allah. Allah kon arat. Makna jih, makna arat inoe lagèe itam, paneuk, panyang, ukuran nyoe jih. Dan hana iduek bak Allah arat, tetapi hana meumasalah Allah akan nyang na dan hana seurupa akan nyang Allah oleh nyang na. Peue nyang na nyang kheun Allah nyoe hana saban ngon Allah, dan peue nyang, Allah hana saban ngon atra nyang ka na, ngon atra nyang takalon, dan atra nyang takalon hana saban ngon Allah. Hana seperti misalnya Allah oleh sesuatu, dan tidak ada dianya Allah misal bagi sesuatu. Sesuatu nyang laén hana saban bagi Allah, Allah hana saban ngon peue laén. Wa annahu la yahudduhul miqdar, zat Allah hana ibatasi lé ukuran, wala tuhituhul aqtar, dan hana iliputi lé teumpat, lé pulau, lé daerah, wala tuhituhul jihat, hana iliputi lé jihat, wala takniful ardu wassamawat, dan hana diapet akannya Allah oleh langét dan bumoe. Wa annahu mustawin 'alal 'arsy, bahwa sungguh Allah beristiwa di atas aras, 'ala wajhil ladzi qalahu, lagèe nyang ka geupeugah keudroe geuh. Tsummastawa 'alal 'arsy, wa bil ma'na alladzi aradahu, dan makna hana teupeue tanyoe. Lagèe nyang geupeugah keudroe. Sabab sifeut Allah hana teutu'oh lé geutanyoe. Maka taiktikeuet tanyoe Allah na beristiwa di atas aras. Ha, makna jih kiban? Makna nyang geumeukeusut keudroe. Nyang penting geutanyoe istiwa'an munazzahan 'anil mumasah. Istiwa Allah hana menyentuh lagèe istiwa geutanyoe, menyentuh tempat. Dan istiqrar hana menetap di atas tempat. Dan hana tamakun, hana bertempat, dan hana hulul, dan hana berpindah-pindah. Ha. Meunyoe istiwa nyan berpindah-pindah. La yahmilul aras, hana itanggong akannya Allah oleh aras. Bahkan aras dan ureueng-ureueng mé aras nyan mahmulun, itu dikandungkan bilutfi qudratihi, itu dihamalkan, ditanggung dengan lutfi, dengan kelembuhan kudratnya Allah, dengan sifat kudrat. Jadi, makna jih, aras, ureueng-ureueng mé aras dalam kekuasaan Allah, dalam kekuasaan Allah. Kiban jak tanggong Allah lé aras. Jadi, istiwa 'alal aras ka itanggong. Lagèe istiwa 'alal kursi, dan ateueh kursi ataupun ateueh meja. Ha, jadi istiwa bak Allah hana saban lagèe istiwa bak geutanyoe. Tapi seubut isbat hana sapeue. Cuma peue cit istiwa nyan. Ha, nyoe khilaf ulama tu. Ha, nyang peugah istiwa menguasai makna jih nyan untuk mendekatkan lafaz mantong Al-Quran bagi makna lagèe geutanyoe. Nyang penting tapeugah Allah Taala adalah istiwa, sifat Allah mustawi 'alal arsy, makna jih hana tateupeue lé geutanyoe. Cuman istiwa Allah hana menyentuh, hana menetap, tidak bertempat, tidak hulul bertempat di mana dan tidak berpindah. Han jimé Allah nyan di aras, bahkan aras dan ureueng mandum dalam tanggungan kekuasaannya Allah. Maqhurun fi qabdatihi, itu yang qahru, yang terpaksa. Makna jih qahriyun, jadi yang dikuasai dalam qabdah, dalam genggaman kudratnya, dalam genggaman Allah. Jadi genggaman kudrat Allah. Peue makna genggaman kudrat Allah? Saat geupanco lagèe barang sesuatu dalam genggaman geutanyoe. Keu genggaman kudrat Allah, meujaroe Allah lom, memang. Makna jih, meunyoe atra lam genggaman geutanyoe, saat taböh deungon mudah taböh, saat tapeutheun deungon mudah tapeu. Meunan cit meunan lam genggaman kudrat Allah. Bila geupeugadôh, gadôh laju. Arah-arah malaikat-malaikat mé arah, gadôh laju. Bila geupeutheun, ka keuh. Ha, na mantong. Jadi dalam kudrat Allah. Arti kon Allah ditanggong lé arah. Hukum ka dinisbat kiban ya? Sebab kan na beredar surah dari surah yang bahasan, seolah Nur Muhammad nyoe kan Allah ciptakan. Sehingga yang sebab Nur nyoe ya jadikan ka dinisbat tu ke ijik kufur tu, dai sekecil tu, sesat tu, peugah Nur Muhammad nyoe ka dinisbat tu. Kadim nisbah. Peue kadim? Nisbah peue isbat? Isbat. Kadim nisbah kan? Isbat. Muhammad Nur, eh? Ke Nur Muhammad kadim. Ha, dengan peue kadim isbat, peue kadim nisbah. Anda ada peue geumaksud? Mandua tu ya, kiban. Meunyoe kadim nisbah, na peue. Lagèe kadim lôn ngon droeneuh. Kadim Abu Mudi ngon lôn bak buet daya. Nyan na masalah. Kadim nisbah keu banding kan? Keu banding awai nyoe ngon jih, awai nyoe ngon jih. Lama masa keu kadim. Meunyoe kadim isbat hana dipumpung. Jadi, kadim isbat ni puta isbat na. Muhammad nyan Nur. Ayo ke pembahasan tetangga, ha? Kan ada hadis kan. Walaupun di Wahabi yang hadis maudhu. Ya. Tapi oleh ureueng geutanyoe nganggap hadis nyan dhaif. Bahkan jeuet berpegang untuk cerita, untuk khabariah. Jeuet peugah. Tapi untuk nyang dikeue hana wajéb. Sabab hana tawatur, hana takok. Oh, ya, hana penting, hana syirik, hana penting. Hana murtad, hana murtad. Tadi peugah nyang salah tu. Meunyoe Wahabi, tapeugah hadis nyan geutanyoe. Termasuk pulo kheun, peue hadis maq'adahu, falyatabawa. Tabawa hadis maudhu kheun, falyatabawa. Meunyoe tanyoe hana. Nanti bah silakan peugah. Nah, nyan sebagai khabariah mantong dan jeuet iktimad bak khabar nyoe, bak sejarah, bak cerita, bak trang tadi, jeuet iktimad dengan hadis laén. Ha, dengan hadis laén tanyoe. Ya, peugah-peugah hana peue. Ha. Tapeugah watèe Isra Mi'raj Rasulullah geudeh tinggai Jibril inoe. Hana hadis sahih, bahkan hana geudeh, hana hadis sahih aja. Ada hadis sahih kata. Ha. Seronok kan? Ka tinggai di tu ureueng ka puas Rasulullah keudeh tinggai. Bah hadis laén, bah hadis sahih na. Hana hadis sahih. Jeuet tapeugah cit. Umat dah tilai hadis laén. Geutanyoe hana peue-peue. Piôh habis jeuet, jeuet peugah. Nyan sulit. Tapeugah Rasulullah geudeh tinggai malaikat Jibril inoe sulit bak Wahabi. Maka dalam hal nyan Nur Muhammad. Peue Nur Muhammad? Nyan penjelasan nyang ringkah mantong lôn peugah sileupeh. Allah menciptakan asya daripada Nur Muhammad. Allah geuciptakan Nur Muhammad dari Nur Allah. Maksud Nur Allah, Nur nyang geuciptakan langsung lé Allah, hana melalui lé peue laén. Nyan idhafah lit ta'zim. Ataupun idhafah lit ta'zim. Nur ciptaan Allah makna jih. Allah dalam arti geuciptakan nur, nyang dari nur nyan keuh geupeugöt Muhammad. Teuma nur, nur hana bahan. Oleh sebahagian ahli pikir, oleh sufi ahli pikir, maka dia memikir atra nyang hanjeuet tapike. Hei pike, hana layak geupeujeuet sesuatu hana bahan. Nyan pike. Iya kalon buet geutanyoe, asai tapeubuet geutanyoe meunan bahan. Allah hana saban lagèe geutanyoe. Jeuet geupeujeuet atra hana bahan. Kun faya. Iradah na, na aju dari atra gohlom na. Maka oleh ahli sufian, sufian sesat, nyan jelas sesat. Namanya bersyirikat Allah. Jadi watèe kheun Allah geupeujeuet daripada nur Allah, maksud nur droe Allah, zat droe geucok bacut geupeugöt keu Nabi Muhammad. Jadi nyoe keuh asai tanyoe nibak kadim kheun. Ha, sabab hana mungkin Allah hanjeuet. Nyoe na dalam pembahasan YouTube soe nan ni. Soe nan bak YouTube? Oh, kon Buya Razi nyang dudoe ureueng that nyan. Ahli pikir sufi nyang paling berat, hana tusoe lé nang. Tu, nyan peugah haji. Kon, ni Fakhrul Razi nah, kon Fakhrul Razi. Alah, hana tusoe lé, ka keu na tu dia. Nyan saban lagèe Wahdatul Wujud kan. Wahdatul Wujud asli kan. Wahdatul Wujud Indonesia na. Nyang keupiké. Ha, meunyoe lam geutanyoe geupeugah min zatihi, daripada dirinya zat, jadi makna jih kon geupeujeuet daripada bentuk nyang laén. Ya, lagèe li zatih keunan, li zatih, li zatih lam kitab fikah. Lam kitab usul keunan lagèe li zatih. Li zatih bagi dirinya ju, hana kalon diri. Berarti hana bukon kon dari bahan. Langsung geupeujeuet ju nur. Bak nur nyan keuh geupeugöt Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad bahagian daripada nur nyang geupeujeuet langsung lé Allah. Ha, nyang isinan bak Nur Muhammad keuh geupeujeuet sesuatu nyang laén. Ha? Bukan bahagian daripada Kon bahagian daripada zat Allah. Nyang peugah nur kadim nyoe, ya, ka wajéb. Ya, bak sebelah. Hana, tidak mungkin pakai geupeujeuet sesuatu hana bahan. Mesti na dari bahan. Peue bahan? Zat droe Allah. Nur adalah zat Allah. Geucok zat Allah, geupeugah keu nur, kemudian bak nur nyan baru cipta lagi. Dewasa bak kadim. Ya, kadim isbat ke, kadim hukum. Meunyoe lagèe nyan iktikad kadim, berarti syirik. Meunyoe kadim lagèe haba bunoe, nyan lagèe kadim La Yasin, bukan kadim La Yasin, ha? La Yasin. Wa huwa fauqal arsy, dianya Allah itu di atas aras. Wa fauqa kulli syai'in ila takhumu sara fauqiyah. Takhumu jamak tukhum, tukhum jamak takhmen. Oh, ge fulus, tukhum, tukhum bari. Dan bermula dianya Allah itu di atas arasy dan di atas titik sesuatu hingga di atas lapisan-lapisan bumi. Bu, sara, sara, fauqiyah. Tanoh nyang rhot ateueh. Akan sibagoe fauqiyah. Ha, fauqa akan sibagoe fauqiyah nyang hana meuleubeh akannya oleh toe keupada arasy dan keupada langét. Jadi fauq bak Allah bukan fauq lagèe makhluk. Meunyoe fauq bak arasy, watèe kheun fauq watèe nyan ka jiôh ngon bumoe, droe ngon lah. Adapun fauq bak Allah hana toe keudeh jiôh keunoe. Pakriban cit, nyang hana tatong ban, nyang keu lagèe nyan. Jadi asai nama kekiban nyang keu nyang hana tatong ban, nyang keu hakikat lah. Jadi fauq bak Allah kon fauq nyang melebihi toe keupada arasy. Dan toe keupada langét. Watèe kheun di ateueh arasy, berarti ngon langét jiôh that-that. Ha, bukan ngon bumoe jiôh that-that Allah. Tapi hana jeuet takheun. Kama la tazidu bu'dan anil ardi, sebagaimana hana meutamah akannya Allah oleh jiôh daripada bumoe dan daripada tanoh, daripada lapisan tanoh. Bal huwa rafi'u darajat. Tetapi fauq bak Allah adalah tinggi derajat anil aras, leubeh tinggi dia. Nyang keu peugah ureueng Ahlussunnah, ureueng Asy'ari, Allah di atas, hana mengakui Allah di atas aras, salah. Ya hana geutui Allah berkedudukan di ateueh, duduk hai. Allah duduk di ateueh arasy. Dan toe u arasy jiôh bumoe, nyan nyang hana akui. Tetapi meunyoe Allah di atas aras, bahkan ureueng Asy'ariyah kheun Allah di atas segala-galanya. Meunyoe segala-galanya, harôh arasy. Yang empat. Wa ma'a dzalika, dianya Allah beserta demikian, kama annahu rafi'ud darajat isara, sebagai dianya Allah tinggi derajat daripada langit. Jadi, derajat Allah lebih tinggi daripada bumi, lebih tinggi daripada di atas bumi, lebih tinggi daripada di bawah bumi, dan lebih tinggi daripada arasy. Saban lebih tinggi daripada arasy, saban ngon lebih tinggi daripada bawah bumi. Meunyoe saban, berarti hana ukuran. Meunyoe na ukuran, kan hana saban. Meunyoe lebih tinggi daripada arasy, nyoe jiôh that-that dengan lapisan bumi. Ha. Wa huwa ma'a dzalika kullu qarib dan kullihi, dan dianya Allah beserta demikian, seluruhnya demikian, itu Allah tahu min kulli maujud, maujud. Tinggi derajat dan dekat bagi tiep-tiep mau. Wa huwa aqrabu ilal abid min hablil warid, dan dianya Allah lebih dekat kepada hamba daripada peue kheun? Taloe urat takue. Hablul warid. Ya, hablul warid itu urat nadi. Wa huwa ala kulli syai'in syahid, dianya Allah di atas tiap-tiap sesuatu itu yang melihat, id la yumathilu qurbuh qurbal ajsam, karena hana menyerupai toenya Allah lagèe toe tuboh, sebagaimana hana menyerupai zat Allah li zat jisim. Jadi zat Allah ngon zat benda hana saban. Meunan cit toe Allah ngon toe benda hana saban. Meunyoe toe benda jih na ukuran. Meunyoe toe Allah hana ukuran. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji' wal ma'ab.